ha din nan ve din ta. Hello. Ngapi sila mo le ka che ta ya. Dam se sen. Hello, sathi khan. Apni khan thumbnail te dikhi kena gusa nisna. Ami olop Nagamese te kobo, besi bhag to aro ami khan la kotha te, apo khan kotha kobole ase na, etu karne apni khan bi kinika kinika ase etu, olop apni khan ke janai dibole ase etu, ami la pai ase, etu bosti la gaonbura ase tai, bemar kina etu khan lagale tai dunia chari kena jai ase, etu karne, details khan apni khan video start time te apni khan dikhibo, apo khan, enika explain koi dibole ase etu karne. To, memory karne video banai di ase tai, jinda time te video khan bi alop solop ase, etu khan bi collect kuri kena, aji video khan etu, lagai dibole ase, etu karne apni khan bi kun bi bia napabi bi, apai ke morom karne ami khan aji moi video banai di ase de. Teng le, tunia kapi hi, kaneo lai a kahung pen pen a kapu toh, hung hun a. Kamin, eihung kisahna kapi hi ama hin, kapu jong na bei tan, tua ama, tuni, ngailut jal a. Ido ho ma kin bolna ana. Ma hi atupa. Nang nang thanom ta na be ven lang. Atupa tho ahin. Atupa ti chu kin he sa he. Bye bye oh. Am sel che ven. Tuni lha a, kei hon kapi katopi u hin, kei ho jat. Hal chu chu. Lang a tu. This is my hon nge. Nanga lum hu kapi. Ot tamu. Ile chai to. 6009. Pi lum in. Sikanu. Happy lang ve de. Na. Kalatas, kalatas. Len lou di. Sang la len di. Hui lang lang a kai hai. Kapi jong imu doh tai. Um lai o. Imu tan. Atu ho. Su kapi, su kapa. Ani ku teni. Ma kanu len. Ma kanu. Ma he. Nunga Akim Rose, Akim Rose. Nunga Kiligin. Tuni jat, tuni jat kato, tuni lha. Kamu nunga lu le. Ngapi sila mo le kache ta ya. Dam se sen. Dam se se ven. Tuni lha a. Kapi katopi un kei hon chu. Ka pi imu in. Imu lit let na, hai lit let ni in. Ka jan to pi o he kya. Imu e. Nom ta. Tua hi 20 le ki tan. Mi chang ki. Nei ngailutnau, nei khohsahnau. Chuche chu eiho, mina kilah thei lou le, tohnau, thamnau, eiho kilah thei lou tu chu, Pathen in hamphatna joh chu eipeu hen. Ti chu kaga sei, teng abanin. Thusei te jong pe pon, kei insung thusim themkhat, tute eingailut thudol jong hi, neocha khat kaga sei nom. Tuni gei in kapu te un, abonchauvin eingailu soh kei un, tunin jong, pen jong hung valut nalai in. Hijeh chun, kahinkho thusim dan hi, kichom khenna, hello, kichom seina thu hipon tin, kahi dan u khat kapu te un, hung ding che ji un, amaho jong hi, khatvei, ga dingdoh sah leng kati. Kichom pon na ti kha. Pu Ngul, nang khatvei hung ding te. Ama hi, ka upau, pute chun, aboncha ka pute u hi soh kei le, hijongle, kahi dol khat chu kaga sei. Abana, he pu, khatvei ding te mo. Ama hi, kei pu hi in, um ta hin hijongle, Pilena kotong koi ma jong hai lou diu hin, chu, u le thu a, kotong kaga ti chu pao kem tu hin. Tuni geiya eingailut uva eisom jeh un, amaho chunga jong kakipah ti chu kasei ahi. Kei thusei thei jong, tabang dinmun a ding kha jong te. Adinmun tapou a, cheng khat cheng ni jeng chu, mi u le tu a len pen la hi na chu. Cheng khat cheng ni beh kasei lou. Happy. Khatvei ga ding te mo. Ama jong hi, kapu Hemkhojang loinu ahin. Iti chu kahi uvin. Asei be, di kalval lou be pon, kasei bang chun. Sei di chu kagel a hile tam tou jin, mi lah a, mi ma chu dingdoh kha lou pi ni. Kipat doh a ko chule abeisa kahi. U le nao nei ngai ken jong tuna nei som. Ka le na le kidang kasa. Kei jong mi mo te. Koi hahsat ta. Koi genthei na jong. Vah jou lou te kihi le ti chu. Neocha khat ka sei, seina la sei thil le, kingaidam ute. Tulai insunga dinga, alen pen, hina dolin. Ka pan, tuchun, hoiti lang hijongle. Lamkai cheng ahin, pi le pu te chung ahin, hung kikhom. Loi le gol cheng ahin. Bonchau chunga kipa thu ahin sei tan. Asei lhing lele, ahilou le. Asei them poi katina, ma sei. Kachop khenna hi pon tin, avelin ken jong. Tunia. Kanu vin, leiset hinkho, phat chaina, eidalhah nau chunga. Tuna hi, U Thudola lamkai cheng ahin, Pastor pa ahin, tin le lamkai, danga lamkai ahin, tin le Synod a, Pastor pa ahin, tin le, Pajola, haosa ho, tohkhompi ho ahin. Tin le, BBA lamkai, insung mi ho ahin. Tin le, pi le pu te ahin. Ni le gang ahin. Pa te ahin. Bonchauva, tunia, kanu, lung chunga, kalhiso nau. Nei hung thehpeh uva, nei hung thohkhompi thei jeh un, avel velin, nangho jalin kakipana kaphong kit in Pathen kathangvah in ahi. Ken jong tampi seipong kating, tunia, kanun, eidalhah nau chunga hi themchat ma hinkho umdol. Kaga seinom in ama hi, hetna bang un, ahe chan ahilou le, amai, jeng jet ho hin, eihet cheh diu hin. Mi veipo khat, adamlouna jong neo thep thep hilou, tenpi tah natpo a, hiti banga chu, dammo jing, insunga, hiti banga chu, adamna jong hi, kum khat kum ni kal che lou, hiti banga chu, phat tamjo ahi, lou la ai lou in kijon a, hiti bang hinkho chu, ahi jingin, insung hi adam a, damna um a, ahile lunggel ji, cheto ji, kivaipoh ji aumin, insunga dammona hahsatna hi alhun tengle, lunggel jong um thei pon, imacha planning jong um thei pon, hiti bang hi, ka hinkho hi kavetna ahile, hiti bang hin kanu jong hi, 2016 a, na sangtah hin neijin, akal a sung ahung min. Jo chan a chun, keihon jong, damna ding ngaichatna in, Guwahati langa jong kapui uvin. Pathen jalin, operation akibolin, sung jong lentah, akiladoh in. Chakon chun damna, phat chomkhat chu ahin neijin. Abanin, naobu lang sang ahung boi kit in, Dimapur a kipui kit in, operation akibol. Nivei hi operation ahitan. Pathen jalin cho jouse jong, success ahin, damna ahin neijin, mavang, jou kit in, akal lang sang hi, ahin tongkha kit in, kal lang sang hi khat jong, kidney jong khat kichai a, khat lele a hin atong, hung hi kit tan. Hitabang hin, sung jong hung kisem kit in, referral mama kijon kit in. Sa jong chun, dialysis hung kibol pan in. Sa konin jong, dam ding tam iti le, aban jong chim pe kit in. Tukum 2023 a jong June, July, July lha chun in a kipui kit in. Dialysis akibol kit in. Jo chana chu kihon jong adam ding deina a chu. Hoi ti lang hi jong le, kithokhomna thei in, naote thum hi ka kithokhom in ka pui lha kit uvin. Hintin la, doctor hon adatmo thim uvin, ama tha lha nung lang ahi tan. Avel vel a lu in operation kibol ahi tan. Jan khat chu eikou doh in, anu dinmun hi hitabang, hitabang ahi, ti ho chu eiseipeh in ahile. Khatvei ding chun ilunggel chu abei jeng in. Dialysis chu tang li hela bol jing ding dinmun asei in. Hijong chu hithei da himo dam ti chu ahi kit in. Ahile, ivet ding ahi. Mi vei thum vei, ikibol lha thei a le, phat chomkhat, hithei da hi, hithei da hi, ti khat chu eiseipeh in, dam da hi. Amavang, mi vei thum vei chu, akibol jom thei lou va ahile, vui mai da hi, akibolna jong, thi den jing thei hi, ti khat chu eiseipeh. Tah ba chun, khatvei kibol a chun, ol thouvin, ol ol in ache che. Kivel bol kit phat na chun, athi lo ding jing tan. Kibol tei le thei lou le, ti vel eikhongaisah kit uve. Hitia chu, asei kit banga chu, nabol jong le, boi ding, nabol lou jong le boi ding. Ti dinmun a eisei phat na chun, upai umlou hi ti khat chu ilungthim a kigel tan. Hichun, Pathen thu thu hi jing hem ti chun, church hung che in, in lang ama chan gei hi jong le, in lum a, abei jong le bei jing hem ti chun, kan kipohdoh. Amaho seidan chu le, kibol lou chu le, che sot le hil ding ahi, asei le. Jong le Pathen dan in ama avel, avel in hinkho hi ajop peh in. 2016 a jong chu, in jong kipulut jou lou dam kati hin. Adam kum a, kum ijat ama ache kit in. Tu chung jong chun asei nai kit in ahivangin tu chan gei hi. Kum lhun gei tabang ache kit in. Hijeh hin jong, Pathen in hinkho apui dan. Keihon dam ding kadei ma chan in kabol vang. Tuni hin, Pathen phat tep dungjui ahi phat hin. Imacha kabol be thei pouve. Pathen phatsah dungjui la hin, polha tah jeh hin. Keiho jong chapang jong le, adam ding deina a chu, kajo chan uva, naote hin, kajen uva, kabol jeh u hin. Tuni hin, kanu chunga hin, lungnatna kanei poi ti chu, nu le pa te, pi le pu te angsunga kaphondoh. Amaho jong lungnat chimsen ajen uvin, naote numei chengsen jong jan, sun le jan a, genthei na sot thu ahi tan. Hita kakhovah api jeng. Oh, chana. Ahung nai lam deh deh a chu, sopi le nao hon jong nute jong ahen ahin. Phoh tho le, lupsah ding, lupsah le phoh tho ding chu hi jeng, kikhovah vah jeng. Jong le, chan geija jong, nu nao, pa ten jong eikithopi uva, nao ten jong chan geija, ijen thei ho chu. Bonchauva ilungnat lou diu ahi. Ti chu themcha khat na naote jong, kaga sei ahin. Ding le amaho, hinkho umdol hi, kapu Tonglam le Pi Lhinghoi, ama hin, cha nga tabang hi anei hin, nga lah a hi ani channa. Seikhaonu chu alen ahin, abana kanu ahin, abana, Pu Paopao ahin, Paopao ahin, abana, Lamhao, ahi kit in, abana, numei khat, Phaikim, mi nga ahiuvin, amaho hi, kapute jong, abon uva phai langa, Molem gam ahitan, Tingpibung a, hung kipat uva hin, Tingpibung jon kit in amaho jong, lang chun leiset hin kho lha tauvin. Tuna kagel a ahile, apute pi di jong, Akhel hel le le kha kha ti ho chu. Khatcha hi. Anaote che, achate chengse ka vet tina jong khatcha hi. Tuna nu achaina pen ama jong le adam jou tapon. Ka ga gel a ahile, tahsa hin a chun lungnat jong um kasan. Jongle, Pathen in kachan dinga ipi ahi jeh chun, kakisan pai e ti chu kaga sei ahin, tabang chu ahin, tunia, sopi u nao chengin nei khohsah nau, nei vilna ho jouse, bonchauva insung mite thalhengin, kakipana, kathongin salam kape uve ti chu phat chaina pena kaga seidoh hitante, kakipah e. Phat masapen in, khosung mi, houbung mipite ho, tuna eile lhangin ka um hi. Kum gup kum sagi masanga kona, ana kijenna kona, lunggim tah le, tongai tah a eisasah nau. Tunia, houbung mipite, khosung mite ho jong, ahung damlou a kona, ikisah len ho, ipankhom ho. Tunia ipankhom ho, kavet le kakipah e, bonchau chunga, insung mite minin kipa thu kaga sei. Aban tina, eiho Christian te dingin, tuni thi ni hi, maimo ni, jum ni, vangset ni hipon tin, amavang kipa ni, thanop ni jong chu ahi deh poi. Ahinla, hitabang ni kati le, koi jouse dingin, athoh hah hi, hiche sanga athoh hah hi aumpoi ti ihesoh kei u. Hiche hetthem thei jeh uvin, ihet jeh uvin. Sah le lhanga u le nao koi tabang hijongle, hiche natna jeh a hi, thoh hu dinga, alen aneo hung thei chan nahung uva, neihin thoh hu, namai ho ga kimu le, hilanga kalhaset kabuiset sang uva, nangho mai ga kimu le kipana joh in eilut u. Insung mite dingin kilhamonna phatah in kamudoh in jeh in nangho jouse chunga jong kipa thu kaga sei kit e. Aban tina, Khosa kho langa ho, amin cheh jong kiput nom in tin jongle phat lut in. Hia chun, apun jopma dinga chu kahin sei jeh in, hiche chung chon jong chun, chung le noiya, gamsung uva lamkai ho, chung le noiya, koi tabang bang jong hi, milim ho ga ti jong, milim ho ga ti jong chun, kipana chung chon, kipana kinei be kit le. Tin le, injo in jong KSO ho, Nagaland KSO ho, amaho ila selou ni kum kagel phah ding amaho hung nauva. Kum punu hi ga se kum, tabanga ikingailut pa hi. Akei hi, ipi kahi jeh u hipon, ipi kahi sun u he. Hijeh a hi, akoi jousen jong gamsunga neingailut ho kamu u, hijeh in kakipah behseh jing kati ahi e. Kasam lheh jongle, itahsa beh, imit beh in gakimu hen tia chu kihung ahi. Seingam toh kahung lhonin, 12 in vel chun akihung lhungin. Tuni nikho hin, tamtah kisei le seikhel jong um intin, amavang ka insung uva, ichennau, ikhou Nagaland gamsunga, haosa ho lah a haosapi khat lhulha ahi. Hijeh chun thil ijakai hi iga gelsau va ahile, ichan gei ham khat a hin lhaset lunghel aumin, amavang hiche hi mihem ihinkho ahi. Ahin cha kanu ti dam, ka u ti dam, kon dingin ka u hintin, akon khat dinga kanu hintin, kon khat dinga kapiu hi ding ahi, ka insung uva hi, haosapi hin eidalhah nau hi. Kaga nung ven in ahile, athusim hi insung miten jong ahi bangin chun ima akisun aumlou jeh chun acheng chilei jeh in akihepon. Amavang apen kum ho le ajinei kum ho iga ven a ahile, kanu hin insung hi, hiche kom khosung hung kiphu a, kona hi haosa hung che uva, tua hi aman haosa ahin po a, hiche lai insunga hung lutna hi kum 49 hi ka insung u eipohpi u ahin, kum chom ahipon, Pathen in phatthei aboh in, cha le nao tampi anei in. Khosung vengsung ahinai mihem koima chamkim kim pon. Khochaga apuihoina sunga abolkhel, asuhkhel jong um intin, alungphamo jong um dingin, akipah jong um ding ahi. Mihem hinkho ahin, kum 49 kho sunga, hiche kom kho sunga hi, haosapi a ana um a, jan hi geiya ana pona ahi. Tohdoh tampi jong anei ding ahin. Tohdoh nom a, tohdoh joulou tampi jong anei ding ahin. Hichea hin ka insung uva hin ama hin, cha le nao jong tampi ahingin, tu jong tampi anei in, hitobang hinkho ahin man ahi. Hichea hi, minu lolhing tah, insung putup tah ahi kati nom in ahi tuni. Thangvah tei diuva, lom tah ahi. Manipur thusoh gel, ageh channa a, alung hitam hilou hitam kihet theilou khop a, Kangpokpi Motbung hin lhut loi, Lamka pulut loi. Na a chu, atibah kim dam, kimlou dam, ti jong hetheilou khop a, kivai lhun na um ahi. Hitobang leiset a chu i um ahin, amavang tunin thi chung hijongle, in lum a i thi thei nalai un, i kidelto thei nalai un, i kilhimsemto thei nalai un. Thina chung ahivangin, hitobang dinmun i chan theina lai jeh un avel in Pathen thangvahna peu te. Ka seidoh nom hi, haosa Synod i kivaihomnauva hi i sutlut lou vangin na kigel ji hi, haosa kiti hi. Eihon Synod na lamkaina a phat dang kati lou thi nung a hi haosa khat abei le, Synod dinga chu organ khat bei tabang a kigel ahi. Hia chu, hithei chana chu, office na kona kidel theilou jongle, langa, lang lamkai hu, lamkai office in abol jeng a. Ahilou kidel thei chan kidel a, hitia kihetto a lamkai chan. Tunin jong insung in hamsetna na lah kha uva ahile, tuna haosapi bei hi Synod pumpi jong hamsetnau khat ahi, ti ahin lah diu ahi. Hichun lunghem chu mihem a umsa ahin, chu bol lou theilou ahin, alou theilou khat ahi. Kom anu thi a kipah ding, kom apa thi a kipah ding, hijeng jongle thil hi alep dan heu tin, Pathen loupi kiphonna joh in lau tin, Pathen Bible in isei chu ahile, mihem hi tuna kikhom ho jouse jong hin nikhat le hiche itu diu ahi. Leiset a kisem tahsa ahin, Pathen ahinna hu ape ahin, hiche hinna hu hi alahdoh le, hiche mihem chu leiset a kisem ahi a, leiset soh kit thotho ding ahi, ti Bible thuhil ahi. Hijeh chun tuna hi Pathen thu guilhunna khat hin Pathen thangvah u hite. Hichun Synod pumpi haosa khat in, haosapi khat in eidalhah nau ngailut vetsahna le jana vetsahna in, pon khat kikhu intin, hiche pon kikhu sung hin Synod na hin, gamkai a hin, lamkai ho sese, lungset tah in natouna dinga kana ding un lang, la gamkai chairman pu le NST full committee a pu Pa L Changsan in pon khat chu la khu un chan phan te. Lai chu insung mi ho chun themkhat ga kikah jo nang na. Bolthei sun ibol intin, insung miten thalhom anei tante, ti nom ahi, akipah e. Ka haosapi uvin eidalhah u iga gel a ahile, tahsa lam thudol in athom hao lheh jengin, chuteng le minu te jong khat in kalhom tauvin. Hijongle Pathen thilgon ahin, eiho khamthei hipon. Hijeh a chu nute, KCN te jousen, kalhahnau le kajanau kangailut vetsahna a, pon hal khat ga khu ding, tia phat kahin man ahin. Hiche chu phat man a chaina hung hi tante. Kari. Vana um ka Pa Pathen, na min theng kijabol jing hen, Pakai, na gam hung lhung hen. Vana banga leiset a na lungchan kimu dinga tuna jong nei thupeh dungjuiya hiche ka nu hao, ka Pakai Jesu Christa min kahung tauvin ahi. Amen. De, u langon. Lhahna, bu ni ho be ave. Mihem chu atam in ahi. Ka pi ngailu a, ahung lho jouse, nabonchauvin damsel uvo, imu kit kahse uvin.